nka hase okorenta chibesa igensemo yaba ibori kurwaso muchubo songo besa okire na kwemurunganiria eserikali ase hokonyoria obosokonyoro gokubwato kwa chibesa gochiase chisukuru echo nigo bono baganiria serikali echikobwato kwa chibesa echo iria borkiwa bagendere konyora chisemi cyabo buna ebwendeta seta miga ya gatatu. Ngoro kupita onsongo no momenyo bosongo gaiga kisi gaiga asa maoni ane nabongi gwete bobe sana ekaro to korigereri gaiga taoni nabo torocha abana go bakonya gwetana na gaiga goko baboringi ekogera muri school gaiga batebetwa aseriwe school fees bono etamweye ne nyenge sana erindo sari korigereri muna abana bakonya go seri guiga na beta kire serikali erigererie onyore ne chibese chikonya go seri abana serikali njateba yatumire chibesa lakini akaroko ligere libono iga kwanyoranga pesa nchira to muskuru ntobegeta abane skuru no enkorwa serikali ye ntangani ntoma itubuna twale koirana na serikali yale kwanja etutigera abane skuru sengenjonye ne skuru fees na botokonya gwakana kogendera bune gwakano inginjae bana talire rotu abanyora kurukale no bale igo birengeri byane ngosabe serikali etokonye tutigera abane skuru onye ne chibesa tandere gwakana ngora capitation the problem tarina ne serikali wose capitation ne serikali etara rules chibesa ya capitation woni skuru chibwate bade nene na rongo boria serikali asengenjo nonya ne serikali ya itete kurumagega nkuru yarenge chibesa skuru bono ni gonta ite kuboria serikali yero magoso kiatoka gose ningi kiabe njo chibesa chinjieterie budget chi abana be skuru igongo boria serikali asogwanje kwa yebwato kichibese esengenjo njietirie budget nga njiro jigwakanirwa abana wajibwato ke erinde ri abana baito banyora masome skuru.